Well, tá Féile Scéalaíochta na Glaise le bhéir siúlaí na seoad leithiníile sa teagmháil an 3 agus an 4 do bhí na nolag agus seo an chéadú mé Féile Scéalaíochta den chéine seoad leithiníile le fád an lá agus tá cinnte gníirithe go maiid leis agus bhil an curú a chur scéalaithe agus seanchaithe agus duine bí a Harbí friidir tír bhfuil scéala chu le hinse ná joke héin ná seanchas de chéine le bí ba a scéalagus tarón agus caithe maithe. Nes tá níle seo animiste as an Glaise ghreann agus sin an ghreachta a bhí Chonaill ar náithe agus chuid ballar bua an sin agus thug seach go tarí. Nes mar hálíonn se tá seanchas samúil gon de bhanahan fa dú an seo éte bes ba héin cantar áirid agus tá sé an seanchas goró ar náithe an seo ag ballar agus chuine se í an éitethe defriúil a fríd chuig an luúil le goléir ach go bí éitir úsí bí cinnte goróí a gan bhhanach an bhásta ag gantar airní a fá seáil. Agus an rud fan Glaise ghreann go leat í a bhlí agus ba chuma cohvéad is a bhlíthe í ní strategy a heilú baine. So ar náithe bhí bhaintear bhanachan chaisiid scéal fa holt agus fa heasú agus fa Gaeilge agus bhí an bhin sin agus iad a dawsa sa ceol sa ggóil sa buid soltas a tíl ach leantain a ré go dtí go dénig caile bhífar bhescaise agus thug sí léthe críthar chuir sí faoin an críthar agus hása sí bhí na bó. Well nuair a bhain thug an seo faidir gur an baine i gceimad le shrú agus amach fríte críthar seo le sí géim mór am heistí. Tháinig ballar an dhéim seo agus thug sé ordú don chuid searamhaintí don dheile a bhíige go lád na chun de bhanachan le fearnaí agus an an Glaise ghreann chuirt amachchas mánachan agus isteach go cúga lainn. A han san náam seo bhí gaeilge ag an fásta. Agus thug ballar ordú ar leit don na dheile agus dúirt sé leis gan an gaeilge a ligint a chuúil na bó na de deontatí a pleag an thart agus de bhecatí go sí fágal chuga olú ina dé ní lacatí airad is coscéim bháil eile is de go lainn. Well bhí go maistí ro go hulk chuí an giladaí go mánachan thug sé leis an ar téran agus an gaeilge leis fásta agus chuair sé isteach go chuga lainn. Well thrasní sé an bhin. Agus an éit bhfuil mór éireann an éis an éit bhfuil an airige mhór bhí maithar a mór féire an san am. Agus bhí sé siúil trasna an bhaithar seo. Ach, is dóigh go dearann se neammarta na bhreithe agus lig se don ghabhann bhfuil ar chuúil na bó bhfuil thontaí sí ceann thart. Agus go déad sí a sléimhte muirge chuig olú ar a cúil na banna buriche. Agus nuair a bhain a tháinig sí sin, lig sí géim mór eile má heistí agus ní lacatí airad is coscéim a bháin eile is de go lainn. Well tháinig ballar an dhéim seo agus thuair sé suas in airdir an túr bhíostaithe darí agus darc se amach trasan na tíre agus hena go chuid searamhaintí leis na cúlaí mór a fada dascail siad fáirí a thuúile agus nuair a bhain chaise a thuúil ar an agus ar an ghabhann rinn se charag tlaithidí fan éis na món. Nes tá de charag sin go fóil le feiceáilte nes. Ma dhéamh tú tréin ó bhfuil fearste go bada lia agus marcan tú maithar híomh na lebh lí agus tú tarann se bhada lia nar heag tú a adlis na scaries. Tífa tú muothar híomh na lebh lí i lenbhog, charag go muothar an airige. Sin dar le sean bhaintear áireal an agus an gabhann agus siad le feiceáilte nes. Agus sin gur nascíonnta hatón idir bada lia chun do bhanachan claithiníile agus tarí agus léiríonn se an dóid a nachcan an cultúr géile agus an seanchas agus an scéalaíocht muid le chéile. So bhfuil curú a chur ortha bh scéalaithe, seanchaithe, daoine bhfuil ghreann agus dteagmháil agus lochtéisteachta ar náithe a thart an seo go tlaithidíle go dtí an teanmharaigh an 3 agus 4 do bhí na nála go míana. Gur mbeidh.